Andi kuuni ngaligosia kitri tudi ngaligosia masa kuno mwenendo kwasia kuongeleka kwatho wa mauta ba umuthenyani wa iyo ni kwa kona muno sekta ya mauta county ni kana sekta ya ukui county ni ya Masako bala ando mangali na tukutuku mala simya kuongela ndivisia ukui kusia wasio kabindane ko akuwa na mala miketa mbeye bala ingimo me kwasia me lasimika kolanga ndambuka sio kana kumanthanzia ingi sia ukui kumana na ukona o dan kumana na wambatua mathoa ma mauta ni kwitha mauta ni mambatie muno biu yimwene kivila watoi magali sia tuktuk musini ya Masako Joseph Kioko elesekana na malasimikie kwambatie mathoa maukui isioni sikivothukanio kau customer ni mukuli wa kwanda ya nundu tikungenda ito na tingenda yenu mukomblai ondo situation sekali le moto nundu mambatie ni serikali la tasa kuye so ni mukulia mukethwe na kusukuma na monona ndeleba sito azio ndeleba sito ngo mukulia mu communicate nesa na customer mumwelesie lukeloto na kwethukesia utona kukuelewa kana towa ne wambatie kwa mugo onuwe vo matileva ni maendelea na ukulia akwa makwatene na kuyumenisia ne binondu zilie maelese kana mathoala mambatiwe kwa kilungu kinini yu sana do bande wa VSP yu bande wa matatu nitukunikia muno nundu yu alilia kana na andonu mabinewe baikendo me kwat walilia me ndane ndekendo walilia bambe ne wa maratoni baikendo kuitote ya challenge nundu yu atata sisi ya kukua undu tunanusa mauta ke lita 178 na tuikua na lita for example tunakuwa na kisikioni na shilingi 150 yiki sikioni by now ni maana ile kuitote ya challenge nundu yu atata sisi ya kukua undu tunanusa mauta ke lita 178 na tuikua na lita for example tunakuwa na kisikioni na shilingi 150 yiki sikioni by now ni maana ile mema na ile Liza ile bado wewe mubidhi nundu lita na 206 kwanza tayu mauta mambatete by the way imeni affect nundu yo nandilate sindo baya ndukani tiondo ni nawa nundu newa sindo isi ambatie niki nundu wa mauta kwambata onugo vo amwe makuwa kuyumunire mana mamuno mailasimika otembea miendo measa kumana na mathoa su kwambata no kana kuna nena mwana tiki divalobikie ndweveka maisha mambati ni mambatu muno town university mpaka tolo ni 50 kuma town mpaka mwania kwa mau 70 kuma town mpaka yaitha yana kuma town mpaka kemutua yana kuma town mpaka mewani 50 kuma town mpaka Katelembo 70 kuma town mpaka kaani Kitui Road yana Daniela Mwonkela Mutongo TV kumova musini